wena wa ka wa fitlhanang la pele ja serata ka fihlelle wa ya mme e se le nako e kae batla motho nako e telele fela ke a kgola motho o ntse o batla o sotle mona o ntse o ka mohlong ka tlo fumane nna o ntse o na le motho ka ntle ka mo ya mme pele o kae motho ya tlo rekelang batho motho yo jwaleng o sa ile kae ka sa lahle le a ke hlalosa hore ke motho o ntse o batla o na le motho bona wa shemona e ka ke tla tshwasa e tlo hantle ha o sa se ho this far jwale lenaneo ke le ke lenaneo le o dulang le shebella ebile ha ke tla le rata ke tsepola hantle ke tla mosebetsi jwale ke fumana mme wa ka le setlolo sa hae moradi ya ka ba shebeletse jwale hore mami le wena o ye moo o batla motho ke motho etsa jwang a ga o se bone mo re shebeletse batho ba batla motho ka ba ke maketse fela ha lengwe ena e shwele ke ra no ke tla e bona ngwanaka ka seleleng ka mantswe a mang o bolela mme o amohetse o tlile mona ha ba le bothata le ngwana ga o ebile ke yena thata ba ba tshehile ba rena yo o sho ihlolo hla television ai ka nete ba ke tshepa go le wena tsa sina ka jone tla go tlomana o tla fumana o fumane motho ya ne sa leng o mmatla ka nte ka go ba jwa ke o la ka letsa ka tlolo masono ke a le bona o di beile jwalo mme he ha go tlo utlwa gona ntate ena tla di beelwa ntate dumele o a phela ntate ka mahao nno ke teng ya ntate o motho a ratanang la pele ja serati nna wa la rata lenaneo o le shebelle ya mme ke a le shebella ke eng o le ratang ka lenaneo le le etsa batho re itsebe hore na bophelong re eme kae kore ke ithutile ntse ke le lapeng hore le hloka motho a tlang a inahanne a sera se a tseba ntho a e hlokang so ka bona hore ka hanna se ntse ke tseba ntho e ke e hlokang pelo ja serati ka arabela tlhopho ya hao e se le nako e kae o batla go ba le motho wa tseba ho nako ko etse mme wa ka ho nako haholo ke tshepa ho hetsa sena ka jena le wena he ho pelo ja serati o tla fumana ntho ena e batlang o tla fumana molekane e sa le mmatla o thabisa ka gadi manne gadi ya bona o motlisitsa mampheng e ke yes mme ke yona ntho ke e batlang ntate o di beile jwala sesotho hetsa sena ka jena o tlo bona hore na ebe dintho di tla tsamaya dumela mme dumela ntate o phela wang hantle wena o phela ba ntate ka moha ka ntirele bo mme le bitso la ka ke Tshidiso fane ya ka ke Tsikwana ha eso ke kwana le ribe kwana Tsikwana pe ka le Kolbeya empa hona tjena na ke phela dithabaneng tsena tse ha matala bona ke le bontate e le mo dula ngwana teng ke le bontate wa bana na o be palesa entle wa nka pela gona o jalo ntate ntse bona o jalo ntho engwe le engwe e kera e kenywa palesa fela o tsebe hore ke ntho e ntle le ho lakatswang hore e be ntle ha o jwalo ke dumela jwalo le nna ke mme Nthabiseng Mapabalo Sara Mokete ga Mosebi o bo ke mmisa mongata ke mme a bana ba babedi a ileng na fetwa ke molekane le bona sa kgalanyana haholo ke tse ke phela bana ba ka di bana ona ke moshana le ngwanana ke mme ya phela kwana thabeng kwana mantshonyane ka mosebetsi empa lapeng heso ke Roma mo se ke phela teng ho tloha ka mora dilemonyana tse mmalwa ka mora hore molekane wa ka a be siyo ke kgola motho bona o be le se bona mo motho ka sabelang teng le bana ha o tsamaya o ya kae o tla ba siya ba bolekile hona mo e le go dilemo tse ka bang 10 a le siyo e sa bantse ke phela go mamone heso ke tla be ke ntse ke tloa ke ya mantshonyane ka mosebetsi empa magonyana tjena na moshimane wa ka ene ke reng ke yena firstborn ka 2005 o ha bo kwana ke le ka nyala ke moshimane wa Free State Lady Brand empa he rapela Fixback le go gama jole tjena na ke tla reng ke na le malapa magago yes how to utlwisisa o ready ho ba le lelapa ke re di ba lelapa
Bona sholo did. gobane ke batla go tseba mogatong Bona ke re di balla. Yanda ke mme se ke ba lla ka mantsa mang. o ska nqhwabella ka dipotso Okay. Ka ba o mamele nna Okay. ke re na o ready go ba mme Mo jalo ntate. ya nang le molekane Mo jalo. okay mme ke gopa o mpotse dipotso he mogatua ke atla go wena Okay. Yanda re sediso, ha re sediso. Jalo re sediso o dula dithabane mo se le lape. O na le bana le sediso. o mpotse potso e le nngwe ka nako Okay. tsebe go agabela Ke a qala hape ka lone. se ka ba ntatela ngwanaka wa bona ga tlhophiseditswe hantle ka ka ntse o bona ebile go beuwe palesa pakeng sa gona le wena ge beseditswe le ditaga o se ka ba ntatela oang tle le nna gantle le nna ke tsebe go aga bantho ke ekwa no ga se haka ke lapeng ko gona ke tlo hahaka mme ke na le ngwana a le mongwe ngwanana tšheile a ka mo isa ka ntle ke na le 48 o bona ntse ke le bonjo hai o setse sa tshepe ya ka se o tshela ne no ha nka ba ka nyala fela ke ile ka etsa ngwana ya ge mo ke ikemisetsang go nyala ga o fumantshala gore batswadi ba motho eno ba na le bothata ntho ya gona ya o phapa ya go rata bana ba maqeng a sephaga ya ba bona boreikiso motho a ka o nang rata ena mpa he setswadi sa hana so ya ba ke tsele o ke bang le ngwana ka yona until gona jwale o nna ke monna mosotho wa modisana matlo eso a dilwa hell monna ke matlo a jwang a mangata fela ya no nka se re ko batla mme a o di mme a sa phela ke setse le ga gadi fela bana mana ga tlo ja mo ga tlo ga no nne mo thank you ke setse le ga gadi ga itse di ntate ka nnete ke ona ke itse o hlile o e tobisa go nna gantle potso eno ga ke gona tse ke itse o mpotse dipotso nna ko wa gabe o no ge mogati wa le wena o ready go haha lelapa le mme o na le mme jalo ka ga o tshwenya le go hang jalo ga go kina ebe ga o se batla go haha lelapa jena o sa tsebe le ka lelapa na bonyane ka sel ba ke o so ga ke tsebe ka lelapa mme nke be ka gola ka ba mokana ya ba ke tsebe ka lelapa hle mamela ha re dumellana nna le wena o itse ha o tshwenyane ha o se be lelapa o ntse ngwana ka thoko ha o se be le mmele o bjalo le ka tlung e le wena ntse le se khotsi fela ka nako eo ntse le se tswalle fela kapa ha ke utlwana a o kuile ke jalo ngwana ye ona o ngwana le ena le mme o ntse mo hloela ha o sa le moholo yena ka nnete ntse ke mo hloela e se le a o sia moholo a go ka goma ka kwana nka ke sediso o monka ka o kena kereke mo kriste tšhake ke batla go tsena ke kereke e feng fela he benyane no a sa se bathata ke kena kereke ya moya apostolo ga batho bana ba potapotang bana ba lelekisa moya
Okay, ntate. ne ke e rata haholo ke rata le mme a e ratang kereke Ratang kereke efe ya hae? no Tjhe. Okay. hore ebe o tlile monana hantlentle o kgahluwe ke eng o ratile eng Ke hloka ho ba le motho e leng wa ka eo nna le ena a tlorisana bodutu le ena ebile ka nnete a le tseba a hlile a le shore hlile ke batla ho theha lelapa kapa ke tlo kgetha motho e le ka nnete ke tlo mo tshehetsa maemong ohle e seng ka nako e itseng fela re tlo tshehetsana ka mantswe a manna le ena haeba o na le bana re hodisa bana mmoho le ena le nna le baka ebe motho e leng hore okay wena o tatile ke tatile ha ke re wena ha o bose o ntse mametse ha ke batlo ho tatela okay o bule ke tsena o ratileng haholoholo o kgahluwe ke eng hore ebe o tlile pele ja serati mme o nkarabile ke re o sona le bohahao ha ke nahaka okay ke sitse mona hantle ke batla mmela qetileng jalo o nthabisitse ka ho fetisa hore o rata Modimo o rata kereke ya ha hona motho a motletle ke tsepa motho o motle ke ho itlhatswa empa ha o tseba ntho e hlokang bophelong ba hao hona o batla ho ya kae ha ona taba le modumo wa dipuo tsa batho bana ba bua le hona tjena ba ntse ba bua wena o hahamalla pele fela ho fumana ntho e hlokang ka nnete mme tsela ke bona o le motle ka yona a tseba mme o motlokotsi o motle ka nkabe ke o fumane bopelenyana ho matsatsi ana a bo di-Happy Father's Day nke ke bona hore na ebe ke ne ke tlo bona hang ka bone ke tlo utlwang ebile nna ka utlwa moyeng mona ntse ho thwe Happy Father's Day le batho ba kerekeng ba ra tseba ho le soa ne re ke re o utlwise Happy Father's Day ntse ke bona hore ne ke tlo nona go ha ka ba pelo ya hao e ntle jwalo ka ha ke o bona o le motle tje ebe o nahana dintho tse ntle fela bophelong ba hao yo ka nnete mme ha ka ba pelo ya hao e hantle jwalo ka ha ke o bona o le hantle tje ebe ho sa neng ke be ka bona sebopeho se fapaneng le se ke se bonang tsatsing le ke tlo nona ko wa tseba ke tlo nona mme wa ka nna ntho tsena tsona tsa maha ke reidi ha ke di tsebe ehle ho tla ke tla je ka ona ke fereko ya ntate ke ne ke re tjhe jwale ka ha re se re le ntho e le nngwe re tshwana okay no nna ke na bothata ka wena mongaki ke utlwa ka re pelo ja serati ya ga bile tlhoko ya ka e se le go fela nna le wena ga tswele pele re bone gore na ebe re tla thilwe ke terata re fihla kae ka nnete ke koe ka re ke lebohile ke kgotsofetse ko kgotsofalletse gore o ka ba mokhuwa ka ngwanaka jwale ntate ke a utlwa hang itse ke na kereke ya apostol jwale ke itse ke tlhalosa kereke ya ke moroma like ke tshweu itse ke mme o seaparo jwale ha o sheba taba tsa rona tsa kereke tse fapaneng no nna ke na bothata fela o ile kerekeng ho tla tswa ho wena hore na haeba ke moruti ke lo ema ka pela phuthego ke lo ruta bomme le bontate ba dutseng le balekane ba bona setulong le bana nna wa ka le soko eno e se le choice ya hao ha ke na taba nkebe ka go ya kerekeng ya ka ke thabela fela ha o rapela Modimo o bua le Modimo o ya kerekeng ke yona ntho e ke e hlokang wena o so tla inkela qeto hore na o nka qeto e feng ke utlwa go le tsile buang kana fela ya hore bontate ba bang le bomme ba ra tsile balekane ba bona wena ba ha o le siyo nna ke ntho e bang ha na ntho monate le ho nena ba ntho monate le ka mantswe a mang mo ile ke teng rapela ha ke tlo rapela hantle
gane ntho e tlo etsala teng ke motho ke rate tlo ke batla motho a ratang kereke a kenang kereke fela bele ga ke batle ga gona ga dikereke empa le teng bele nna ke tlo kgona go tloa kerekeng ya gaeso ano ga ona bothata mme ke nagana gore nna eno ga ke nagane e tlo ba bonolo go nna ke holetse ka ga goma ga se ke tlaneya go tswa ga no kage kerekeng ga ke tsena ka tlhaloso ba fela ke ntse ke utlwa gore gobane le teng ga ke tlo kgona o ya kerekeng e be ga tlhoko ba mo ga ke utlwa ke nana kereke tse tshwana le seboko ka bo se kereke motho o kgona go a tšhintšha e ba ke kgone moimele ntate babile dijo mmogo ga re utlwa gore na go ya ka ntate o tla re o bone taba tsa di tsamaile jwang le mme ntate sedisa mme o jele jwang hai ke jile dijo tse monate o jele dijo tse monate ke ipotsana e banna ga ke tlo mathana gore mala a tshwile a tshwile a le gale tsena ke tlo tshwara gantle gagolo a ba matha go ga banna go ja batho ntse re ja tjena ka bega le batho tsebe tsediso ya go taba tsa go le mme le buile jwang le mme ba ga buile ko etse mme wa ka ga buile ko kwa mme a gabela tlhoko ya ka empa e le gore kuile mae ka ngoa haka ke ka imo ga ga re fihla kerekeng mona itse ke moroma ya banna ke mo bolelela gore ke pastora so ba le potso ya gore na ebile re tlo sebetsa jwang gobane yena o rata kereke ya gae ya gona ya ba ke re a tšhenna ga ke na choice tabeng eno ke thabela fela ga ya sontaga o ya kerekeng ke rata motho a ratang ntate modimo a beya modimo ka pele ka baka go tla tswa go wena gore na e tla go sontaga ga ke tsamaya ke ya kerekeng goba ke morouti nna o tla thaba ga jale ke ruta bomme le bontate a se ka ba jealous ke ruta bomme le bontate ba nang le balekane ba bona nna wa ka lesio ke tsholo jalo go ena fela he o ko mpolelle ga ke se ka ka wena gona je o ko mpolelle gore na nna ke motho o ka thabelang gore o phele le ena wa tsa mme nka thaba ko etse mme o phela le ena gobane ga motho a bua nna ke ya ga ke mamele fela ebile ke ithuta ke ya go sheba gona ntho ena e tlile o e bua mmele pele le mone ga golo jalo ka ga ke mamela taba tsa gago tloa qalong ke la ka ba le potso yena gona o batla go ba le lelapa na a ba re e leng gore o batla molekane a phelang le ena ka mantswe a mamme ke motho o mo ratileng wena o mo ratile ga dintho tsa di dumela ke motho o ka batlang gore tle le lokise taba gore le phele mmogo le ena mme a ka nnete ga ke na le bothata nna taba ya ka e gona tlile ke bona mo e leng teng ka nnete ga e ba o kgotsofaletse mme ke tshepa go le ena o kgotsofaletse ka ta utlwa qetelo gona taba tsa lona di tla felela kae empa ge ke leboga o kgotsofetse mme a ke a kgola ntho ke mo betsitseng yona ko go fela ga e ka ba pelo ya gae e ntle bolo ka ga ke mmona le motle a ka leteng ka nona mme wa a ke a leboa tate ke lebile gagolo mme ga re tlo utlwa gona mme na o tla di beya jwang e jele jwang mme ba ne ba le tshwere jwang donald ballos ka nnete re jela ga monate mme jale ka go fetisisa ka baka ke motho ratang letswae ke tloetsa bana ba dinekile ga monate bona go jale ke motho ratang hake ka utlwa ba tshwere ga monate re tshwara monate ga go utlwe taba tsa gago le ntate le buisane le ntate jalo mme o ya ka puisano ga le ntate nna ntate ke motho o ka thabelang gore ebe o ka phela le taba tsa ga ke memetse tsona ke motho ke ratang phela le empa e le gore tse ding tsa tsona ka nnete ke utlwile gore etlile di ka ba borei ka nnete ke se ka fapanya molomo le pelo ke difeng tsona tseo tseo go kitla ga botlhoko ke kena kereke mokeresete shebe ka nna fela bale kereke ya e kenang kapa hle ke rona hlalo ga ntse re qoka taba tseo tsa kereke
la malare go tswa ka gona wena ha baruti kapo batho ba dutse le balekane ba bona ka kerekeng o tla utlwa o le jwang wena o le siyo jwale taba enono e etsa gore ke utlwa ehle ha e ka mantswe a mang ka hlile o batla wena o ye kerekeng ya hae jwale boemong bo gona le moifapelo e ja serati o ka rata itseba ka tswela pele go batla le motho mo le tsela pele batlile motho ke rata motho a mogolo ko ra tsela ha mo shebile motho o bona go mogolo ko ke tla nka hlasa ha le bogolong bona bogolo bo monele go mogolo le ka semo fela o mogolo ga ke bona ba go sena babedi ke nnete motho bolele ba motho ba go sena motho a bore letho fela ke mmono gore ke motho a mogolo like itse ke na le ngwana moshimane ka nnete ke hloka ngwane kore ntate tla ha ngwana a mmona mo a ska utlwa e ka kara ke ntse ke bapala ka bophelo kapo ke thakaka ko ha ke ra utlwa le size ya fela ha ja ke mo sheba tse ke bona go moshimane wa ka le ha le mo ke le flow mfuta o telele sele ha re se hantle bonyane ha o motho a mogolo o batla bonyane a be le motse kae ntse ke ratile 40 utlwa 45 fa ke gola seemo jele ke gola se se sa se bolelang but seemo size ke sa se se khutshwanyane ke motho mo but bonyane bogolo bonyane o flela kae o flela kae o tla 65 neta ba tsa di utlwala ka tletse ba le ka tswela pele go batla ebile haholo ntho nke ya thabelang gore ke motho a seng ka sena molekane hle ba se ba qetile la ba ba ile ba hlalana kapo la hlokana bonyane go be ba e be le teng o hlana ha bona e be di-force seng o be tshwele ba utla re ba ne motho sa gutla ba gutlo ngwaneso a tshika utlwa nne ke utlwa ha o batla tso etsa ba le ka tswela pele go batla le motho ke a leboha mme o di beile jwang o ebile jwa letsatsing la kajeno lano la pelo e ja serati he le wena tseba he gore o ka tla lenanong lena gore le rona re tle go batlele lerato la pelo ya gago ntse go lananong lena le ba teng sonta se seng se seng ka hora ya borobong bosiu le beetso le phetwa gape la bobedi hoseng ka hora ya borobong se fetwe ke pelo e ja serati get safa